Ilmu tauhid geutanyoe tapeucaya. Peue tapeucaya? Dengan ada sesuatu berita nyang na bak geutanyoe, taeu ngon hana taeu, takalon ngon hana takalon, meureumpok ngon hana meureumpok. Misalnya, cerita uroe nyoe nyang paleng meugah dalam dunia nyoe, makhluk paleng viral di ateueh rhueng donya uroe nyoe, namanya corona. Kiban hi itu? Sampai uroe nyoe tinggai artis lewat jih ukeue. Hana judul laén uroe nyoe, bak TV, bak radio, bak koran, bak tulisan, bak pembicaraan, mandum ureuëng membicarakan bagaimana sifatnya? Kiban hi corona nyan, meunyoe jih inong dub noe meugah padub jeulamé. Teukeudi corona nyan inong maksud. Dub na tari corona nyan. Sampai ubena ureuëng membicarakan corona. Kira-kira meunurot awak droe keu padum jeulamé? Hari ini corona itu menjadi berita dunia. Siapa nyang ka lheueh meureumpok ngon corona? Bék ilée tapeugah ngon corona, meu ngon Corolla awak kah tan katuri. Nyan duek-duek umu awak kah hana katuri Corolla. Sidroe-droe nyang na turi. Di balik daripada nama corona, maka ada nama Allah. Allah Taala nyang ciptakan corona. Jadi, meunyoe teukeudi corona nyoe ata geucipta lé Allah, berarti nyan takdir Allah. Takdir Allah hana geubi peuluang. Geuyue teurimong. Teuma soe nyang ék teurimong? Nyang kawan nyoe soe na beuhe? Hah? Ci tunyok jaroe nyang beuhe menerima. Jadi meunoe geutanyoe ureuëng beriman berbicara tentang corona berarti membicarakan tentang takdir Allah. Ka. Inoe Allah Taala na geupeugét saboh makhluk nyang nan jih corona. Nan jih corona. Soe peugét? Allah. Pat teumpat jih? Lam donya nyoe. Dari pat iteubiet? Hana tateupat lé geutanyoe. Kiban hi corona nyan sama lagée maom ti. Cut taho. Mang corona ipajoh ureuëng maom. Hana ipajoh ureuëng jih. Imop-mop ureuëng tu. Nyang corona ipajoh ureuëng jih. Ka. Nyang neupeuna lé Allah Taala le macam, teumasok dan Allah Taala na geuciptakan bui. Na geuciptakan asée, na geuciptakan uleue, na geuciptakan tikoh dan lain sebagainya. Semua itu ciptaan Allah. Ata nyang ka lheueh geucipta lé Allah Taala dalam dunia nyoe, geutanyoe nyang namanya manusia. Na geuyue cok mandum ata nyang ka lheueh geupeugét, eh? Ék. Na teukeudôh ék kah? Soe peugét ék nyan? Soe? Soe cipta ék? Na ka jeuet jaweueb kah? Meu ék dan katuri, hana katuri ék kah? Soe ciptakan makhluk ék? Soe? Man lagi pajoh ék deh? Hana, pakon? Itu menjijikkan. Dan itu adalah najis. Dalam aturan agama, hanjeuet bermain-main dengan najis. Tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, maka na untuk tatuoh aturan nyoe kan tauhid. Untuk tuoh aturan nyoe, maka belajarlah ilmu fiqah. Biar kamu tahu apa yang berfaedah, apa yang tidak berfaedah. Nyang teuh nyang na manfaat, nyang teuh nyang na mudarat. Bék meukat taab ju. Bék meukat tapajoh ju. Keuneulheueh buet meusaban teungeut tanyoe, tanyoe saban ngon ureuëng laén. Nyoe uroe nyoe na ureuëng kheun. Keu gohlom na ureuëng kheun. Munafék droeneuh Teungku. Alhamdulillah. Ka meuiman gobnyan. Teuma nyoe kupreh-preh pajan meurumpok ngon gobnyan, keuneuk mé kitab, keuneuk beuet siat bak gobnyan. Nyak bèk munafék takiban cara. Sabab nyoe ulama-ulama uroe nyoe, tanyoe kon ulama, namanya ummah. Ha, jih nyang na warah. Ha, tanyoe hana warah tanyoe. Sabab tanyoe na taseumayang limong boh watèe siuroe simalam. Ijih siuroe simalam ka limong boh watèe seumayang, meusaboh watèe that. Ka lewat warah. Ha. Sehingga meusidroe ureueng uroe nyoe hana beutôi lé, sabab corona nyoe ata geucipta lé Allah. Hana peue tapeuyö droe keu corona, nyang peureulèe peuyö droe keu Allah. Sangking brat yö keu Allah, teumasok bak brat that yö keu Allah, teuseumayang hana payah. Seumayang hana payah, jak bak Jumat hana payah. Na ureueng kheun, kèe hana kuat patéh, ha. Nyan jak peugah na corona, hai bi jak bak Jumat, kèe hana kuat patéh, ha. Ha, keuneuk jak u seumeujid. Nyan awak nyang peugah nyan, ka pike kah na jak u seumeujid? Hana. Ureueng nyang peugah, han geupatéh, nyan hana geujak.